Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иҟоу иану». Сара уи амҩаԥгаҩ Сариа Цыгәҭаниаԥҳа ишәзеизгеит аинтернет аҿы зегь раасҭа аинтерес зцу информациа. Facebook, Instagram алаикқәа уҳәа азҿлымҳара шәызцәырызгаша ажәабжьқәа. Ҳалагап нас. Иҳаҩсыз амчыбжь азы Аҟәа имҩаԥысит ашәаҳәаҩцәа қәыԥшцәа рконцерт. Фаиа Мархалиаԥҳа напхгара зылҭо авокалтә студиа аҵаҩцәа рконцерт аҿы хедлайнерцәас, даҽакала иаҳҳәозар, иалкаау артистцәас иҟалеит ашоу «Ты супер» аҟны аиааира згаз Валериа Длеиԥҳа, иара убас ателешоу «Ты супер» афинал ахь инеиз Милена Тачлиаԥҳа. Аконцерт даара илахҿыхны имҩаԥысит, уаҟа иқәгылеит аҟыбаҩ злоу ахәыҷқәа. Апрограммагь еиуеиԥшмызт, иқәгылоз аԥсуа шәақәа рыдагьы инарыгӡон аҳәаанырцәтәи ашәақәа. Ари арубрика ҿыц аҿы, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳара ишәабжьаҳгоит адунеи аҿы зегь раасҭа иактуалу, аинтерес зцу ашәҟәқәа. Ишәабжьаҳгоит шәаԥхьарц Канадатәи ашәҟәыҩҩы Мадлен Тиен лроман «Не говори, что у нас ничего нет» ҳәа хьӡыс измоу. Ари ароман даара аинтерес зҵоу, насгьы зреитинг ҳараку шәҟәуп аԥхьаҩцәа рыбжьара. Убри азоуп ашәҟәы алитератураҿы крызҵазкуа Букер ипремиа аиуразы ашорт-лист ҳәа изышьҭоу изанырҵазгьы. Ароман аҵакы дууп, алагертә коммунизм аамҭақәа раан амузыка ароли аҭаацәара рҭоурыхи уҳәа асиужет еиднакыло рацәоуп. Ароман раԥхьатәи абӷьыцқәа инадыркны аҵыхәтәантәиқәа рҟынӡа еихышәшәа ицоит, аԥхьарагьы даара имариоуп, агәазыҳәарагьы унаҭоит. Анаҩс ишәабжьаҳгарц ҳҭахуп зынӡа даҽа жанрк иаҵанакуа ашәҟәы. Уи авторс дамоуп америкатәи ашәҟәыҩҩы Дэвид Ренник. Иара акыр шықәса акорреспондентс аус иуан еицырдыруа агазеҭ «Washington Post» аҿы. Иахьа ажурнал «New Yorker» аредакторс дамоуп. Ииҩыз ҭоурыхтә шәҟәуп «Могила Ленина» ҳәа ахьӡуп. Уи СССР имҩаԥысуаз Дэвид ихаҭа дызхааныз аамҭақәа. Ашәҟәаҿы иаарԥшуп еиуеиԥшым аполитикцәа: Горбачиов, Ельцин, Путин уҳәа рыдагьы, егьырҭ Ренник ишәҟәаҿы дрыхцәажәоит Сахаров, Солженицын уҳәа адунеи аҿы иеицырдыруа ауаа. Ренник ари ашәҟәы азы ианаршьеит Америкатәи алитературатә дунеи аҿы даара акрызҵазкуа Пулитцер ипремиа. Ари ашәҟәы иахырҳәаауа атәы ҳҳәозар, обиективла азнеира цәгьоуп. Иҟоуп ауаа, «Могила Ленина» даара иџьбараны иҩуп, аха иану иашоуп ҳәа зҳәо. Иҟоуп автор уи аамҭа иашамкәа дахцәажәоит ҳәа зҳәо. Амчыбжь асахьаз ҳәа иалаҳхит асоциалтә ҳа Instagram аҿы иаԥҵоу адаҟьа, «Абхазиа Traditional» ҳәа захьӡу. Уаҟа иаарԥшуп аԥсуаа ҳанхашьа, ҳанҵышьа, ҳҭоурых, атрадициақәа, афольклор, аетнографиа. Араҟа иуԥылоит хыԥхьаӡара рацәала аинтерес зҵоу афотосахьақәа. Иарбанзаалак афотосахьа аҵаҟа иаарԥшуп афотосахьа ахьыҟаҵази уи ҟазҵази ртәы зҳәо аиҭаҳәа. Ҳазҭалаз ала ашықәс иадҳәаланы Китай ишьақәдыргылеит Дональд Трамп иеиԥшу ала асахьа. Уи ықәыргылан Таиуан ақалақь ахәаахәҭратә центрқәа руак аҿы. Уаҟа инхо аҿар уи иадгыланы иҭырхуеит рфотосахьақәа. Изларҳәо ала, амрагыларатәи агороскоп ала Трамп ала ашықәс азы диит. Ажәакала, ари ашықәс Америкатәи атәыла ахада Дональд Трамп ишықәсуп ҳәа илафны ирҳәоит. Абар 30 шықәса раҟара ҵуеит Китаитәи акаҳуажәырҭаҿы амаамынқәа маҵуҩцәас аус руеижьҭеи. Ари акрыфарҭаҿы изларҳәо ала, афатә даара ихааны иҟарҵоит, амаҵ зуа аперсоналгьы џьашьахәуп. Урҭ ауаҩы имаҵ шутәу, иаагатәу, игатәу зегьы рдыруеит. Дара ибзианы еилыркаауеит ауаҩы ибызшәа. Дара иршәуп иҷыдоу аусугатә маҭәа. Акрыфарҭа аиҳабы излаиҳәо ала, ас еиԥш иҟоу аидеиа изцәырҵит амаамын дшеицанакуаз аниба. Уи иҟаиҵоз зегь ицҟанаҵон. Аресторан аҭааҩцәа амаамынқәа рымаҵ ахьыруа азы абананқәа ҳамҭас ирырҭоит, ҭабуп ҳәа раҳәо. Уажәы шәахәаԥшырҭа аԥстәқәа акрыфарҭаҿ аус шыруатәу зҳәо авидеонҵамҭа. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ари арубрикаҿ ҳара ҳҽазаҳшәалоит аинтерес зҵоу афактқәеи ажәабжьқәеи адунеи еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи шәзеизгара. Ижәдыруама шәара, Еиду Арабтәи Емираҭқәа рҿы дшыҟоу аразҟы аминистр? Урысшәала иаҳҳәозар, министр счастья. Аразҟы змоу аҳәынҭқаррақәа рреитинг аҿы Еиду Арабтәи Емираҭқәа 20-тәи аҭыԥ ааныркылоит. Аҳәынҭқарра анапхгара ртәылауаа рразҟы иахӡыӡаауеит. Ауааԥсыра аразҟы роурц азы даԥҵоуп ари аминистр. Лара абри ижәбо аԥҳәызба қәыԥш лоуп. Ари атәыла ачынуаа агәра ргоит атәылаҿы аԥсҭазаара бзиа шзыҟамло араҟа инхо ауааԥсыра агәалаҟазаара бзиа рымамзар. Убри азы уи рзаԥызҵо аминистргьы дырхәыцит. Ауааԥсыра ашәҟәы рҭагалара аан иразҵаауеит изеиԥшроу рразҟы аҭагылазаашьа, нас алҵшәақәа еиҿдырԥшуеит. Иазгәаҳҭароуп Великобританиаа Еиду Арабтәи Емираҭқәа ирыҵымхырц шырӡбаз. Уаҟа азаҵәразы аминистр ҳәа дыҟоуп. Аминистр дрыцхраауеит зықәрахь инеихьоу, зҭынхацәа зцәыӡхьоу, иара убас абыргцәа ма зхала иҟоу ауаа рыгәҭакқәа иарҳәоит, урҭ дрыдгылоит. Узацәажәо данумам, чымазарак уоур алшоит. Ухала уаныҟоу аԥсихологиатә уадаҩрақәа узцәырҵыргьы ауеит ҳәа ԥхьаӡоуп. Убри азы уи иазку аминистр Тесси Крауч ари апроблема лыӡбоит. Зхала инхо ауаа рахь днеиуеит, драцәажәоит, даргьы ирҳәо дазыӡырҩуеит. Жәаҳәарада, ас еиԥш иҟоу аинформациа заҳаз егьырҭ атәылақәа руааԥсыра рҟынтә ҳаргьы даҳҭахуп ари аҩыза аминистр ҳәа зҳәо рацәахеит. Ари арубрикаҿ ҳара ишәыдаҳкылоит иҿыцу атехнологиатә цәырҵрақәа. Иахьатәи аамҭазы аҭел шьцылара бааԥс змоу ауаа маҷӡам. Урҭ рзоуп хаҭала изаԥырҵаз агаджетқәа, рымитатор ҳәа хьӡыс измоу амаҭәар. Асмартфонқәа ҳаԥсҭазаараҿ даара акрызҵазкуа цәырҵроуп. Аԥсихологцәа ишазгәарҭо ала, асмартфон ауаҩы изы ихьыԥшызаароуп. Ауааԥсыра асмартфон сааҭла ахархәара адагь акагьы аныҟарымҵогь баша иркуп, хықәкыда аҭел аекран иалакьысуеит. Иҟоуп ари чмазароуп ҳәа зҳәо. Убри азы Австралиатәи адизаинер Клеменс Шеллингер ари апроблема сыӡбеит ҳәа иԥхьаӡоит. Иара абас еиԥш иҟоу амодель аԥиҵеит. Уи хәмаргоуп уҳәар алшоит, аха ауаҩы ианикуа асмартфон даара еиԥшушәа инарбоит. Агаджетқәа рымитатор аҭирахь иаарласны инагахоит ҳәа азгәеиҭоит аҭыжьҩы. Ижәдыруама шәара адунеи аҿы зегь раасҭа шәага-загала ихәыҷу аҭел шыҟоу? Абар уи шәахәаԥш. Ари иҿыцу агаджет еиҳарак аспортсменцәа рзы ихәарҭахоит ҳәа азгәарҭоит уи аԥҵаҩцәа. Иара аҭыԥ маҷны иагоит. Аспортсменцәа аныҩуа, мамзаргьы амаланыҟәо иақәтәоу рзы даара иманшәалоуп. Ари аҭел телефон крошка ҳәа азырҳәоит. Урыла иара 47 миллиметра иҟоуп, аха убри аан иара алшарақәа маҷӡам. 300 контакт аднакылоит, аккумулиатор акәзар, хымш иузхоит. Есымша еиԥш азҿлымҳара раҳҭоит асоциалтә ҳақәа рҿы иаҳԥыло аҟазара знапы алаку аҿар рдаҟьақәа. Уажәазы далаҳкаар ҳҭахуп асахьаҭыхҩы қәыԥш Аида Аџьԥҳа. Лара асахьаҭыхра акәамаҵамарақәа ртәы ҳзеиҭалҳәоит. Шәааи ҳлыҿцәажәап. Бзиала шәаабеит. Аида, раԥхьаӡа иаҳзеиҭашәҳәа асахьаҭыхра шәышԥалагеи? Сара схәыҷы аахыс асахьаҭыхра даара бзиа избон. Саб иашьеиҳабгьы асахьаҭыхратә училишье далгеит Аҟәатәи. Насгьы сҭаацәа зегьы ирдыруан сара сызҳар сышсахьаҭыхыҩхо, рызегьы ирдыруан, насгьы исыҵарҳәон абри азанааҭ снапы аласкырц. Ашкол саналга ашьҭахь сара сҭалеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Убри саналга ашьҭахь салагеит уаҟа аусура, иахьатәи аамҭазы аус зуеит аҟазарақәа рыҟәша аҿы. Еиҳаракгьы бзиа ижәбои аҭыхра, иарбан тематикоу иаҳа шәара ишәзааигәоу? Сара бзиа избоит аҭыхра аԥсабара, насгьы анатиурмортқәа ирацәаны иҭысхуеит. Бзиа избоит ҳаԥсабара абеиара зегьы аарԥшра. Иара шәусумҭақәа иаразнак ишәзалҵуа, мамзаргьы иҟоума ауадаҩрақәа? Иҟоуп, иаҳҳәап, иаҳгозар апеизаж, ианызбалак иԥшӡоу апеизаж иҭысхыр сҭаххоит, аха иҟоуп аусумҭақәа, раԥхьа сазхәыцны иҟасҵаша сазхәыцуеит, нас салагоит дара раԥҵара. Џьоукы-џьоукы афырҳәа иаҳа ирласны исзалҵуеит, аха иҟоуп ирацәаны аамҭақәагьы зго, ҩымз, хымз иҟоуп шықәсык иҟасҵақәогьы. Иҟоуп аусумҭақәа сара исгәаԥхо, аха ауаа рышҟа ицәырзымго, иҟоуп аусумҭақәа саргьы исгәаԥхо, ауаагьы иргәаԥхап ҳәа сгәы иаанаго, урҭ ацәыргақәҵахь ицәырызгоит. Иҟоуп аусумҭақәа сара схазыҳәан иаансыжьуа, насгьы ауаа ицырбаргьы исҭахӡам, сара сгәалашәарақәеи сцәаныррақәеи ирыдҳәалоуп, убри азын дара иаҳа исзааигәоуп, сара. Ақалақь аҿы имҩаԥысуа еиуеиԥшым ацәыргақәҵақәа шәрылаҟоуп, усоума? Ақалақь аҿы имҩаԥысуа ацәыргақәҵақәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет санҭазгьы схы аласырхәуан ацәыргақәҵақәа, Аԥснытәи акомитет еиҿнакаауаз, аҿар ркомитет. Насгьы саналга ашьҭахь сара сынтәа схы аласырхәит Алтай имҩаԥысуаз арт-пленер. Насгьы убри апленер анаанҵәа ашьҭахь ҳара ҳусумҭақәа иалырхыз ацәыргақәҵақәа аҿы ирылахәын, уи Барнаул, Новосибирск уҳәа Урыстәылатәи ақалақьқәа рҿы. Даараӡа ибзиоуп. Шәара аҳәаанырцәтәи асахьаҭыхыҩцәа рҟынтәи аӡәыр дрылышәкаарц шәҭахума, мамзаргьы ҳара ҳсахьаҭыхыҩцәа абри леиԥш сҭыхларц, мамзаргьы абри иеиԥш сҭыхларц ҳәа ззышәҳәо аӡәыр дыҟоума? Сара аҳәаанырцәтәи асахьаҭыхыҩцәа рҟынтә иаҳа исзааигәоуп апостимпрессионистцәа. Ус асахьаҭыхҩык аӡәы далхны дсымаӡам иалкааны, абри сиҿаԥшны иара ишыҟаиҵо еиԥш иҟасҵаларц сҭахуп ҳәа сзыҳәаӡом иахьатәи аамҭазы. Иҟоуп даарагьы бзиа избо Аԥснытәи асахьаҭыхыҩцәа. Ҵыԥх имҩаԥысуан асахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵа, уаҟа сара избеит Тариел Ампар иусумҭақәа раԥхьаӡа акәны, избанзар ҳара иҳамаӡам алшара ҳсахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа рбара, избанзар иҳамаӡам агалереиа. Убас еиуеиԥшым ацәыргақәҵақәа рҿы избалоит ҳсахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа, даара бзиа избоит аҿыханҵаҩ Сергеи Габелиа иусумҭақәагьы. Ибзиоуп. Аинтернет шәхы иашәырхәома шәусураҿ? Еиуеиԥшым амастер-классқәа шәрыхәаԥшуама? Ҳәарада, амастер-классқәагьы срыхәаԥшуеит, сынтәатәи аамҭазы, ой, иахьатәи аамҭазы аинтернет ҳара ҳаԥсҭазаара иауӡом, ҳаԥсҭазаашьа, избанзар интернет аҿы ҳара иаҳбоит амастер-классқәа рыдагьы иҟоуп ирацәаны ашәҟәқәа, ҳара алшара ҳамаӡам дара раахәара Аԥсны, аха уа интернет аҿы ҳрыԥхьоит, уи ажәытәтәи ашәҟәқәак роуп, насгьы иҿыцу, иара убас иҿыцу асахьаҭыхыҩцәа ацәыргақәҵақәа адунеи аҿы иҟоу зегьы алшара ҳамоуп рыхәаԥшра, насгьы иаҳа аҵара мариахеит убри аинтернет ухы иаурхәо. Асахьаҭыхыҩык иаҳасаб ала, ҿыц иалаго асахьаҭыхраҿы раԥхьатәи шьаҿақәа ҟазҵо ирабжьышәгарц акыр шәҭахызар? Ирабжьызго акоуп аусура имаашьаларц, избанзар даара ирацәаны ухы аус адулароуп, избанзар иахьа ак ҟоумҵазар, уаҵәы уи иҟасҵап, сахьӡап ҳәа згәы иаанаго уи рхы ржьоит, избанзар есыҽны аус улатәуп, ргәы камыжьӡакәа аусура. Шәара хаҭала шәаԥхьаҟа шәыԥсҭазаара асахьаҭыхра иадышәҳәаларц шәгәы иҭоума? Сара сыԥсҭазаара ԥхьаҟатәи асахьаҭыхра иадысҳәалахьеит, аус зуеит аҟазарақәа рыҟәшаҿы, насгьы сҭалеит сынтәа аспирантура, асахьагьы ҭысхуеит, ацәыргақәҵақәа рҿы схы аласырхәуеит. Сгәыӷуеит ҳаԥхьаҟагьы икасмыжьып ари аус ҳәа. Аида, иҭабуп шәахьаҳзааз, шәаԥхьаҟагьы ишәзеиӷьаҳшьоит ақәҿиарақәа, абзиараз. Миллионҩыла изхәаԥшуа афильмқәа иреиуоуп ааигәа ицәырҵраны иҟоу адраматә фильм «Мариа Магдалина». Ацқьа Мариа лҭоурых раԥхьаӡа еиҭаҳәахоит адунеитә кинематограф аҭоурых аҿы. Афильм асиужет даара аинтерес аҵоуп, ишәабжьаҳгоит ибжьашәмыжьырц. Уажәы шәахәаԥш атрейлер. Мария, ты опозорила нашу семью. Ты не ведаешь, что творишь. Изыди, изыди, изыди! Родные говорят, тобой овладел демон. Если он и есть во мне, то всегда был там. Нет в тебе никаких демонов, Мария из Магдалы. Она исполнит Божью волю. Почему ей не последовать за ним? Люди осудят нас. У тебя что, для женщин какое-то отдельное учение? Иногда мне кажется, будто меня здесь нет. Она прозрела! Каково это — быть наедине с Богом? Никто раньше не задавал мне этот вопрос. Женщины боятся принимать крещение вместе с мужчинами. Иди к ним, стань моими руками. Неправильно, что он избрал тебя, дабы вести нас. Ты любишь моего сына, не так ли? Тогда, как и я, готовь себя. К чему? Потерять его. Царство Божие! Нельзя ни купить, ни продать! Мы должны увести его отсюда. Что бы ни случилось, теперь на то воля Божья. Мария, ты мой свидетель. Я буду с тобой до конца. Больше никогда не говори от его имени. Чтобы изменить мир, нужно начать с себя. Я не стану молчать. И буду услышана. Мария Магдалина. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәаргьы ҳдырраҭара шәхала шәырхәыр шәылшоит. Аԥсҭазаараҿы аинтерес зцу акы шәаҿызар, уи аинтернет аҿгьы иашәырбозар, иаашәышьҭла ашәҟәқәа шәекранқәа рҿы ишәҭоу адрес ала. Иахьазы абри ауп, аинтернет аҿы иҟоу ианышәдырырц шәҭахызар, анаҩстәи ҳаиқәшәара бжьашәмыжьын. Абзиараз!